Hayırlı saatler, muhterem Müslüman kardeşler. Bugün min sizge analar duaсын okup işittirem. Min okuganda amin, amin, amin dep tыңлағыз. Туғандарыңызға, достарыңызға, балаларыңызға таратығыз. Сауабы булыр. Я Раббым, рәхмәтең белән миңа балалар бирдең. Миңа, балаларыма күркәм тәрбия һәм ярату бирер өчен гомремнең соңына тиклем яхшы ана булырга насип ит. Йөрәгемне балаларыма карата шәфкать, мәрхәмәт, михрибанлык белән тутыр. Балаларыма изге гамәлләр кылырлык, бер кайчанда күңелләрен рәнҗетмәслек, әрләмәслек, акыл белән гадел тәрбиялерлек рухи көч бир. Sabırlık bir mine, iman bir. Rabbim, mening balalarimdan hem mindən riza bol. Ya Allah'ım, mena hayırlı selametlik bir. Bari tek selamet bulganda gına men gaileme faydalı bulalım. Yugurib yürüp dünya kötürge, balalar üstürerge ayak kollarım sızlausız bulsun. Күңелем тыныч, жаным канәгать булсын. Dünyama qut, rizqıma bərəkət, nigizimə iminlik bir. Balalarıma bulğan yaratuvım, şəfqətim, ixtibarım, onlarda da mingə qarata hürmət, ixtiram uyatsın. Ya Rabbim, balalarımızga imanlı, tavfiqlı, akıllı, Müslüman kəlişləri nasip et. Qızlarımızga imanlı, akıllı, gaylelerine cevaplı, bala hem hatın hakkın bilgen Müslüman kevleri bir. Yavuzluktan, bozukluktan, naşar öyle kişilerden yirak yürüt. Bozumlardan, göz hem söz tiyuden, yamanlıktan sakla. Balalarımızga aşık zihin, selametlik, uzun ömür bir. Kişilikli, izgilikli əti ənilərine mərhəmətli et. Yürügən yolları oң, işləri xeyirli, xizmətləri oңışlı bulsun. Bilimli bulsunlar. Layıqlı ailə qurub, sağ selamet balalar üstürsinlər. Ömürləri boyu mühabbətli yaşasınlar. Bəxti, xatın bəxti, balalar bəxti nasip et. Ey Allah'ım, sen mərhəmətlilərinin mərhəmətlisi, kişiruşi, yaratuşi. Bütün нәрсә senin rəhmətin arkasında bula. Bilip hem bilmey kılgan günahlarımны gafu etip, dualarımны, tileklerimni kabul et. Amin. Hürmetli Müslüman kardeşler, bugün min sizge әниләр duaсын okup işittirdim. Isen sağ bulağız, bir-birimizni saqlab, yoqlab, rahatlanib yaşarga yazsın her biribizge de. En izgi tilekler bilen güzel Yapparova.